Hai guys, bersama di channel gue dan jangan lupa like dan subscribe channel gue. Dan kali ni gue akan menunjukkan gimana cara-cara membuat penembak tanpa henti. Sorry kalau suara gue pelan banyak. Okay, caranya ya, like dan subscribe. Kalau video ini dilanjutkan dengan banyak orang like dan subscribe, gue akan melanjutkan videonya. Bentar ya. Okey, kita langsung saja ke videonya membuat penembak kunci. Tekan teleport dulu. Okey. Ini ya. Amankan gue ulang balik. Tak apalah. Kali gue belum buat tembak ya. Kita buat 3 penembak. Biasanya saja kalau amankan dia tembak lagi tanpa henti. Aduh, naklah serga dulu banyak. Tunggu je. Kita perlu tekan tembok dari tembok. Habis pun kita bulat. Okey, untuk ini kita bulat dengan kekuatan yang gelap ya. Okey, dah kita perlukan letakkan dispenser. Letakkan dispenser di sini dan letakkan piston di sini di atas dispenser ya. Letak di atasnya. Yang letak di paling atas. Dan jangan lupa like dan subscribe channel gua. Dan tekan butang lonceng. Kita bakal letakkan komputer tu. Ini bakal pengajar orang untuk membuat senjata. Sangat pada untuk merasa heroban. Jadi kerana gua bukan skin heroban. Dan kita letakkan ini. Dan letakkan level sini. Like dan subscribe channel gua. Jangan lupa like dan subscribe channel gua dan tekan butang lonceng. Kita level di sini. Kita tekan henti. Kita henti yang perlu 64. Ini. Kita ambil dan kita mengisikan dispenser nanti henti. Kalau kamu tengok, kami dan langsung tengok aja video sampai habis. Okey, gini. Udah ya. Kita dah 1, 2, 3, boom. Aduh. Sorry. 1, 2, 3, boom. Dan kamu akan dapat ini cerita yang seterusnya ya. Okey, bye bye. Kita jumpa lagi. Bye.